CGB. Sige, let's go. Diyos maray na aldaw. Petsa 29 ng unyan kan bulan na Marso taon 2022, Martes. An sa mo yung pagrespeto giraray sa lambang miyembro kan sosyudad asin familia. Sabay ang pagpagirumdom sa paghampang takaining kaaldawon an amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagba-birthday ngunyan, and syempre nag-iimbitar kami na mag-iriba-iba kita samantang kamo dyan naghanda nin panguntuhan. Sagkod man kitang alas 10:30 tingog kan banwaan naglalaom na yaon po kamo. Sa gabos na taga Legazpi, maray na aga, Albay District asin Daraga. Ano daw lamang kung nagadadarangog man dyan sa San Roque, sa Victory. Good morning man dyan sa Sawang, sa Pigkale, Bye-Bye, Orozite, Dinagaan, Banyadero, Washington, Kabangan, Kalye Rizal, Marquez, Tula-Tula, aray na aga sa tuyang mga barkada dyan sa JRB Battery Shop and Calibration Center kay Sir Popoy Balmes sa Lapu-Lapu. Maray na aga Sir Popoy. Buda sa satuya dyan na kumpadre, si Pading June Pitero. Kumusta na lamang tabi dyan sa Good Luck Novelty as in sa Gold Street kay Madam Pilar Akende. Maray na aga tabi. Sa Daraga, good morning kay Alcalde Vic Perete. Buda kay Vice Alcalde John G. Hausyan. Viyahing Progreso. Viyaheng Progreso. VP Vic Perete. Rainaga Macapa Corporation kay Don Caloy Loria. Si Chu Henry buda cha tit maray na agaman sa Indo. Buda kay Sir Edsel Guerrero. Ecstasy. Sir Ato, kumusta na tabi? Buda kay Doc Philip Roa. Gandang umaga, Doc Philip ha? Doc Philip Roa, gandang umaga. Long time no text ha? Nakikinig pa ba kayo, Doc Philip? Diyan sa Petron Tapgas Gasul. Ray na aga tabi sa Indo sa Daraga. Katuwang ko dyan sa luwas, Anyos Team, si Pading Jomar, kumparing Jim Padingal. Sagkod si Luwens, buda si Ans. Sa Manibela, Henry de Boy Mata, Technical Control. Ansa ko yung kapartner, the man from Poland, June Napolis in the house. Sa newsroom sa Padagos pong Sumada Lokal, asin ang pag-abang kan Istorya Nasyonal, Buda Internasyonal. Walang lusot po sa satuyang news manager, the man with an eagle eye, tagabot sa Bareta. Ako po, okay, si news manager Mardela. Si Angel na Mustasa yaon dyan sa production center. Siyempre si Tricia, buda si Richard. Nagpapalusot man kan sa muyang broadcast worldwide. Ecstasy. Sa AM Band, sa muya dyan na enkargado si Pading, si June Napolis sa technical control. Mantang sa broadcast me worldwide sa internet, si Richard, buda si Tricia. Sa DCGB News Online Facebook. And siyempre sa YouTube. Kumampuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga tabi amigong King Reginaldo. Kumusta lamang dyan sa imong bunker, ha? Good morning tabi and maray na aga kay Julius Kuya Chap Manahan dyan po sa Banwang Daraga. Yan sa Banwang Daraga kasi sa ipamambaya dyan sa mga kagawad. Ano tabi? Nagakandidato numero 10 sa balota sa tuyang pag-iriba. Ay, personally, pinag-endorse ko tabi. Yan si Julius Chap Manahan. Magkaigwaman lamang kita nin bagong, kumbaga, ideya, bagong tana, bagong, kumbaga, pag-iriba-iba lamang dyan na maserbi sa konseho. Ha? Full of, sabi na nga ni, pure intentions. Maserbihan. Basic lang eh. Basic lang ang fight ni Chap na Manahan. Basic. Good governance, quality service na mamamatean ang mga kababayan dyan sa Daraga through legislation. Manindo paglingawanan si Kuya Chap, Julius Kuya Chap Manahan. Ano tabi? Bro, all the best and just here 11 numbers away kung ano ang pwedeng maitabang tabi, ha? Sa Daraga, numero G sa balota. Nindo dakul kitang mga pagpipilian dyan and yun na nga niyan, someone dapat niya itong mapagkatiwalaan pag-abot po kang panahon, and one of which is yan po na si Kuya Chap Julius Manahan. Diba? Sabi ni Kuya Chap, dain mabago kung dai kanin babagohon, buda kung dai ka mabago. Yan. Ang tama nan. Iba dyan tabi. Ha? Sige, maray na aga tabi. Isay mo, Kuya Chap na Manahan. So there's nothing wrong sa pag-explore sa mga posibleng makatabang dyan sa tao ni na serbisyo po sa Daraga. Maray na aga. Yan sa mga taga-Daraga. Dahil manido kalingawan. Kuya Chap Julius Manahan. Ha? Sige. Ansa ko yung numero tabi sa Globe 0961 o kaya sa Smart 0961-759-0888. 0961-759-0888. And then sa Globe 0926-0156-020. That's 11 numbers away tabi. Okay. Inda ko siya na para mo June medyo at the hindsight sandali may tumatawag nag-miss call. Inda ko kung sa totoo lang up to this very moment na medyo nagugulumihanan ako kung tama ba o sala na magsayo makita sa nagdudulok sa satuya para maghagad nin tabang, pero the way they approach so naghagad nin tabang baga, imbes na maherak ka, was there a moment na namamatian nindong na iiritar ka lugod? Yun, namamatian mo man yan, takasubagong aga dyan sa ibaba ipaglaog ko sa pintuan kan DCGB, tumang kita sa washing station, naghuhugas kan kamot, nagsasabon. Biglang bumino ka sa pinto, may lalaki. Yung nga dyan ighanap si EBP SSM, bata sa pagkataram, yung nga dyan si Barcelon. Yung nga dyan si Barcelon. Nyako po, tabi pa. Anong oras nga dyan? Iko po sabot siguro mga alas 10 niya ako dakol niya akong pig-asikaso an sa muyang manager
Magla tabang may pagaturog sa kuya na mahibog na papel. Mga reseta gayon dito. Maglaban kung tabang. Kanya ko dai pa po dyan. Dai pa man niya ko kami oras o pagtabang. Tego niya kung oras iyan dyan sa mga programa. Kung di ka na sa tawin na sa nangay ako. Mas kinit lamang ngaya. Mas kinit lamang ngaya. Pero, nato to. Di ko ma-explain ka rin deep within my heart. Ako gusto ko man tumabang sa abot ka mga kaya. Pero pag-aaraw kay, sabi ko na ang ginaibo, huminalo, sige nga, pak, sinarado sa pinto. Igo talaga kan, Juda, de. Igo talaga kan, buda. Igo itong mga professional na siguro talaga na arog kaan an sa indang psychology, an sa indang frame of mind na hindi ko ipig aasa na sa nabaga sa iba ubuda pig aatang sa iba nawa hilingon mo yun physicalmente kaya man trumabaho pa maski na lamang ngayon makisurusigid makihuron sa kataning masigid lamang ako Aldo pagtangda din na sana lamang nindo ako ito bagang parang cash for work yun ano pero ini there are those na mga professional sa arog kayan ha uy nga yun sa nga, mas kinit sa na nga, so pipiriton ka mag... Ade, Yosef niya, hindi ko kung ano tabian sa Indo ka na masasabi ha. Kalisa na ta, i-bluetooth ta katabi, ay na ito, ta dahil ipakita na ka bluetooth ano, dali, ta ikwanta mo na, Madam Rose, ikaw ko ngon ini ha, kunyan ta kango na sa koneksyon tanganing puwertean ko niyan tama no sige Madam Rose good morning. Hi, good morning. Opo. Ding, miss you. Ayan kumusta Dati mo gusto madyan sa imo, nagdadyan sa imo ngayon, mahagat kita bang na-agresibo pa. Opo. Digdi, permisa ko nangyayari yan. Oho. Madigdi, naka-lipstick, naka-makeup, naka-biste. Madiman dyan kung ano ang gusto niyang hagadon. Sabi ko niya ko, kung pagkakanunta ka, pero kung kwarta, pareho kita dai. Mhm. Tapos nga, igwa pa nga akong kairibanan, kung pwede nga pakakanon mo pa ito. Mhm. Sabi ko man sa iya, nga taga sa ingka. Taga kunyan nga ako, taga tabako nga ako. Naglilibot-libot nga ako, tanangungulit nga ako, kaipuhan ming kwarta. Mhm. Sabi ko, nga ta niya ako, sa inso ako mo, anagum ko ngayon, naglilibot man niya, tanangungulit man niya, bilog nga kaming pamilya. Oho. So gustong sabihin, hanap buhay ito. Ang gobyerno dakol na pinagtatabangan ng mga pareho tang pobreng tikoy. Kaya lang, nga taaro kaayan ang nangyayari. Ano ang kulang kan pamilya, barangay, DSWD, gobyerno. Nga taday ini naririparo na dakulo na naglilipot lalo kung saod na harason ka pa ako kan saro ti taong kung pagkakan gusto ko nga uni ang pagkakan ko kan di patusang ko habo ko nga yan tinalikudan ako dako niya kami nag-iribana iyo gusto sabihon igwang nasa likod ka yan ng mga naglilipot igwa sa mong naglilipot tigdi na morning udto hapon iyaon pero araming marahay ang buhay kan pamilya. Nataan pamilya, pinapabayaan iyang. Iyo. Aram mo, Madam Rose, the point I'm leading at is, pwede daw kitang magsayuma if we feel na nagdarani sa tuya, pagdari pigluloko kita o pigpipirit kita? Iyo nga ni. Pag nagsayuma ka, aram mo ang ginigibo sa minumuda kami.
Pag nagsayo, maunya ko, di kaming kwarta, di pa kaming benta, minabukas pa lang kami. Daiyan, mahali, tapos mumudahon ka pa. Ay, Iyan ang naku. pinakamaraot na parte. Ako, ara mo man sana makinao ako. Pero tigpipili ko man ang tawong talagang kaipuhan. Mhm. Tapos igwa nagpakasulot pa ki uniforme, ki mga kandidato, yaon sa ko naglalaog, mahagad, may dara-dara silang mga papilitos kan kandidato. Ay, Oh, sige. igwang presidente ang suklot, igwang congressman, igwang senador, nakabiste, nakabadmin puerteho na daog nga ni ang bag. Sumario. Nakabiste. Iyo, totoo yan. Naka-manicure iyan ng todo di design pa. Ako nga, irang taon na day ako nakaka-manicure. Irak man. Iyo baga. So, kunyan man, Ay, di kita nagtayo mang makataba. Kundi, hanapon taman sa mga taong kinakaipuhan na tabangan. Talaga. Bako kita pwede na yan ngayon, sige sa nangyayang tao, sige sa ng tao. Dai. Habang tinataon tayan, yan baga, aabusohon nila. Turuan ta na ang tao magkaigwanin aram namang isira bako na pagparataon sa nakisira. Well said, tabi, Madam Yes. Rose. Ayan. Very Thank good. you, Thank you so Ken. much. Sige, Thank you so much. bye-bye. Sige, thank you so much. So, yan po, nice point, hali dyan kay Madam Rose na graheda sa tuyang paradangog dyan sa luwasa. Supunto ko, June, ay, para iba ang feeling mo pag-arog ka na hindi ko na-experience man ni Dubaya ayan. So, the point is, ano daw tabi, pwede kitang sayuma, bako daw kasala na sayumahan tayo na nagrarani. Or, hindi ko sa natabi na, bahala na po kamo kanta talagang yung mga araw kayo na pangyari. Sige, diretso na po kita kan mga istorya. Hali dyan sa luwa, sandali, someone is calling sa linya. Hello, good morning tabi. Hello? Nako, naputol. Dahil na nagpadagos ka na po. Sige, diretso muna kita kan mga istorya dyan sa palibot. Tingog kan ba no ampoy ni ano lamang sa Indo pinaghanda dyan na panguntuhan. Mantang kamo dyan, preparado kayo nagpipreparado sa kusina. Sasabayan mimang kamo ni na impormasyon hali dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, good morning. Go ahead na. Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga nagdagman niya itong bareta, bigain ganyan ngunyaan, kan Albay Provincial Agriculture's Office ang mga albayano na mag-invest sa pagtanom. Ini ang sinabi ni Provincial Agriculture's Officer Che Riveta na matapos daw na haros sunod-sunod ang pagtaunin danin libre ng mga ready-to-plant na similya nin pananom, siringkang kangkong, patola, petsay, asin karabasa, dapat na aprobitsaran inikan mga beneficiaryo asin higusan man ang pagtanom maski na sana sa mga natadgan sa indang mga harong. Ipinaliwanag ni Riveta na kadakol na ang mga nagpaili nin interes sa sektor nin agrikultura sa probinsya, alagad maawot nindang madugangan pa ini dahilan sa siya nagtutubod na bako siya na ang mga parao manyato ang matatabangan kan siring na programa ninda, kundi pati daw ang mga regular na residentes dahilan sa pera sa makakatabang ini sa indang food security, pwede pa ninda ining magpagkakitaan. Mientras nakasabay man kan siring nakatuyuhan, buko sa naan pagpakusog kan sektor agrikultural, kundi daw ang pagpagayon pisikalmente kan probinsya kan Albay. Sinabi ni Riveta na ang gobyerno probinsyal kan Albay, pirmingyaon para magtaonin na asistensya sa mga muyang mapatalubo sa indang mga pananom, alagad dapat na magpailing maninin kooperasyon asin higos dahilan saan na serbisyo kan gobyerno yaon sana na paghigos sa sanaan pwedeng i-kontribirma kaysa tuya mga residentes na Albayano. Roger to that, sige. Yan, tabi si Piyo ang informasyon, Ans Galero, DCGP. Salamat sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial sa paagi po ni Provincial Agriculturist Madam Che Riveta. Aram mo June, seldom siguro na iba day siguro kakaisi ining si Gobernador Bitsara June an familia kaan magpun paki chaetang ka ito budak Kicho Ponso iguanin hararom na hilig buda passion sa agrikultura. Would you believe na maski ang estado sa pagkabuhay kay ito nara chaetang baga kan buhay pa chaetang buda si Kicho Ponso John nagbibit-bit aning karton. Ita karton na piglaw ganing
anlaog kamote inua sa kunyan sa indang pinagtatanuman kamuti na aling ko dyan sa Pepperland Hotel nya kung law kan itang binitbit ko ngay ali duman sa ligaw tanang mong tingay kami duman sa samuyang tanuman oh and it was passed on sa mga siblings pati dyan kay Gobernador Bichara narumduman ko kay ito na naging congressman an si Gobernador digdi sa 2nd District ta iyo bagan so kay igwa ning proyekto si congressman ka ito na Governor Bichara sugulayan sa barangay. Saan ka mautang ka ni gobernador is to transfer and passion, transfer of knowledge and the transfer of and ma-inflame so passion para sa agrikultura mai-inculcate sa man iba-ibang sektor lalo na sa kaitukan day paning pandemya sa mga nasa eskwela's publika sa mga kaakian. Ang frame of man kanin kamautan ni Governor Bichara is ang agrikultura dapat mapabayaan. Mapakusog tadyan ang backbone kan sa tuyang papa kan sa tong ekonomiya. Ngunyan transfer o i-emulate yan ni Gobernador Bichara. Pinag-istabilisar so Albay Farmers Bounty Village dyan sa Kamalig. Taro yan na dakulao na lugar na ang konsentrasyon kaan is all about agriculture. Strengthening the agricultural sector digdi sa Satuya by transfer of knowledge igwa ning mga pa-training dyan kung paano ang pagtanom kiune, no arin itatanom ang arog kaining variety, ano ang gigibuhon pag nakatanom na mapatalubo yan mapabunga. Kakao for instance, yan pinagtawan anin na taro sa pinagtawan na sektor kan agrikultura ining production kan kakao. Yan so mga pa-training sa mga paraoma. So produksyon igwa dyan nin portion sa Farmers Bounty Village na so sa indong produkto sa pagtatanom igwa nin mga makinarya, igwa ning teknolohiya na yaon dyan o kung baka man teknolohiya, igwa ning ready na pwedeng makapag-explikar sa tuyang mga paraoma kung yan na mga produkto na bunga dyan po sa pagtatanom paano iyan makukonverter into finished product na pwede mo nang i-market as in mas lalong maglangkaw ang sa indong dilensya kita dyan sa agricultural sector. Bako sa nang itong so simpleng makalot ka kan duma ipapabakal mo medyo huraba ang presyo pero tituruan po diyan sa Arbay Farmers Bounty Village kung paano yan na simpleng yan na mga dumang na harvest hali sa pagtanom kung paano yan puprodusiron tanganing maging finished product malangkaw man ang value kaan market value malangkaw man ang presyo kumpara duman sa plain sa nakukunyan sa na-harvest mo diyan hali sa imong pigtatanuman. Yan po na transfer diyan kay Gobernador Bichara ang araw ka nahilig and si Gobernador Bichara man ipinagmamaniugot na mapakinabangan asin maserbihan ang sektor kan agrikultura digdi sa Albay. Igwa nga ni baga dyanin so unyan igwa na ning supply nin fresh milk. Igwa na pating man iba-ibang variety o kaya flavors. Yan sa Farmers Bounty Village. Yan po. So, tell them, maski araw ka ng estado nila sa pagkabuhay baga na it is a known fact na mga igwahanon baga, iyan sa Gobernador Bichara. Pero ang hilig ka sa agrikultura po, yaon dyan, and the passion and the itong so sa indang yun nga ni pagtuuning importansya sa agrikultura, yaon po dyan. Kaya pinag-istabilisar baga na Albay Farmers Bounty Village, that's just one of the
portion kan kabilugan man po kan pagre-renar kan gobyerno under the leadership man ni Governor Al Bichara. Ano po? So yan, tamaan na pinag-report ni Ans itong so ispersos kan provincial agriculturist. That's one of the key component na element kan pinagbubusol na ani Governor Bichara dyan sa agrikultura. Magpasiring lang po kamo dyan. I-try nyo, pasiring kamo sa Albay Farmers Bounty Village and you will really know kung ano po, kung ano kararom ang pagtaon ng importansya sa agrikultura kan presente niya itong administrasyon. Sige po, dyan sa Kapitolyo Provincial. Yaw na niya sa Kamalig, tabi, sa Kabangan. Butobot kang Palasyo Malacanang, oras na para itamaan mga relos. Philippine Standard Time, it's 9:34 ning pagkaaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. Per DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buhay. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, makinabang, padaba, ang segundo distrito, iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Kung Joey Albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, matinabang, padaba, ang segundo distrito, iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM,
Sam's, supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Ni Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Fernand Imperial, Fernand Imperial, subok na at maaasahan. Kay Fernand Imperial, kay Fernand Imperial, huwag mo sana nating kalimutan. Fernand Imperial, Fernand Imperial, tapat sa bayan ang pagtatanggol sa'yo. Fernand Imperial, Fernand Imperial, let's go! Kay Fernand Imperial. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you champ start your day, Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Abang para nutritious and breakfast. Yeah. Chino Garcia. Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan ng amigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia, pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subukta ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maliate, paracetamol, Neozep Forte. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Maba! Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang unit. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa banwaan kang Santo Domingo, kuya na ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas, numero 1 sa balota, sa tuyang iboto. Si Mark Aguas maliwat ang samuyang iboboto. Para Vice Mayor kang banwang Santo Domingo. Si
Mark Agwas makamasa, si Mark Agwas mahigoson, si Mark Agwas mabuot asin makatawo. Si Mark Agwas ang vice mayor ko. Botohan ta, kay Mark Agwas kita. Sa banwaan, nakatabang naan. Kay Mark Agwas, sigurado ka dyan. Sa giraray mga tugang, sa tuyang iboto, Mark Agwas. Numero 1 sa balota, ang bagutang Vice Mayor, Mark Agwas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Haloy na sa tuya na nagsiserbi. Buon pa kayo ining si Rolly Rosal. Ang segundo distrito, pinadabal niyang maray. Itama ang presyo, kan bye-bye sa albay. Dakol na naginibo, dakol pang magigibo. Rolly, Rolly, Rosal sa pag-asenso. Rolly, Rolly, marhay na pag-gobyerno. Tingogang Banwaan. Rio Fernandez. Diretso kang programa asin mga dispatchos diyan sa luwas. Aramuntaan Development Maduman sa Tercer Distrito kan Albay si Pading Jimmy, kumparing Jim. Good morning, go ahead na tabi. Yes, salamat tabi pare. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta. Ang presyo kan kada sako nin semento nagdadalaga ng unyan tabi pade sa 260 hanggang 260 na. Ngunyan, pinag-trace niya to sa Good Found Cement Factory, particular kay Engineer Carlito Apare, dahil ta aros nag-aagrangay na ang mga may patrabaho sa ngunyan, dahil ta nagsasabay sa pagtaas ang presyo kan semento sa mga construction supply. Sinabi ni Engineer Apare na alin sa saindang pabrika dahil man sinda nin-increase tabi pa de 230 pesos man ginaray pick up ang presyo kan kada sako. Ang paliwanag ka na sabing opisyal, posible nag-increase bako ini sa sainda. Imbes na sa retailer na o sa merkado na, sa pagsabing natural, baka epekto naman ini kan oil price na papaduman sa natural sa hauling, loading, in unloading, arkila sa warehouse asin iba pa. Gura no nga ni iso presyo sa merkado, sa luwas? Nagdo 260, 270. 260 to 270. Oo, sa pabrika, 230 pick up. Igwa na ni, siyempre, sa freightage fee, sa transport. Oo. 230 sa faktorya. 230. 230. Now, ano yan? Pwedeng magbakal dyan? Direkta ang konsumidores? Pwede. Yan. Di makakaburo barato kung dyan managad ade. Basta may kargahan ka. Basta may kargahan. Opo, sige. Tapos mapila ka. Okay, sige. Sa level kan good found, kung sinda mapa-uminto nin presyo, ma-anunsyo man da sinda. Yes, Kung sain maski sinda nagsusuprir man, nin-increase sa mga ingrediente sa pagproseso nin semento, arog kan coal o carbon, panggatong, kuryente, na direkta sinda baga sa WISM, alagad dahil man hanggang kaya paninda, dahil sinda mapa-uminto sa presyo. Sa ngunyan, ang increase na ini, ang presyo kada sako sa mga merkado, ang semento, retailer ang may kagustuhan kay ni tabi pa de. Yan, baka may halo naman na oportunidad dahil ta
mga nasa 250 sa na dapat kuta na ang dalagan kay ni dahil ta sa bagay naging kriso gasolina and bakay guwapa maninibang pinagka gagastusan ang mga nagninegosyo kay ni pero digdi sa pabrika the same price man giraray tabi pa de. Yan, oho. So, gustong sabihin sa production level, dahil pa nagpa-increase. Ano? Ay. Ngunyan, dumana binomba pag abot na sa luwas. Sa luwas na? Yan, oho. Makulog ba nagsabot pa di baga na sa produksyon, sa faktorya, dahil nagpalangkaw ng presyo, pero duman sa tindahan, nagpalangkaw ng presyo, taanti pa sarangilan na. So, gasolina. Na data man sabot ko. Natamay. Gabos na sana ade. Siyempre, tas yung paghakot man ngayon na so pagpasiring duman, mahakot. Halin sa pabrika, pasiring sa destinasyon. Iyo. Nag-increase man ng ganso gastos linda. Iyo, totoo. Duman naman agad. Pero paday man pakagudaon. Day man pakagudaon. 250 kayo, ayos na. Pero kung ma 260, 270, magabato naman. Mag-ubato na. Iyo talaga. Yung sabi, mag-ubato na talaga. Sige. Pero kung nagpa-increase ko ta na digdi sa pabrika, pwedeng justify. Pero dahil man ang increase digdi. Dahil man. So lamit talaga so petrolyo. Tatama man ta so nagkargang truck, nagkarga ito ng krudo kay gasolina, nanabakal man nida sa langkaw na presyo. Aha. Yan, ang pinakalugi kitang end user, taday kitang babawian kung sa inta ito kukuhaon man, so ipinatong sa to. Day kitang babawian. Magnegosyo ka man ngaya. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy nasalita din si Jimmy News. Salamat kumpadreng Jim sa istorya hali dyan sa luwas. Yan ang realidad tabi. Sa gabos na produkto, iyan po ang kwan. Yan po ang nangyayari. Sarong ehemplo nga ni Kampade, inasira baga, bakalon mo sa para sira ali dyan sa bagong pagdagsakan sira. Barato yan. So nag-pick up, dumana ang patong. Grabe. Teka man. Talaga. Sus Mario. Igual na lang kita ni 9 minutos bago mag-alas 10. Luwens, Maray Naga, go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pa man na bareta na katalaan naman na ibalyo sa maabot na panahon. Ang bilog na opisina kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office kan albay sa munisipyo kan Daraga para ipabuelo sa opisina kan Bureau of Equipment kan DPWH Region 5 ang presenteng kinamumugtakan kaini sa Airport Road kan syudad nin Legazpi. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ti DPWH 2nd District Spokesperson Richard De Jesus na target ilaag ang magiging panibagong opisina kaini sa barangay naman tao kan Daraga abang para mas lalo pang mapahiwas ang serbisyo sa segundo distrito asin sa pigaapod na pigaandaman na Daraga Nuevo City pag fully operated na Bicol International Airport. Sigun kay De Jesus, wala pa nin impormasyon kung noarin mapuon ang pagkonstruhir nin siring na opisina pero lawos daw ini na malipat na sinda sa Daraga sa maabot na panahon. Sa iya pag ipinag-unambitan na sa paagi kilipig lalauman na mas lalo pang mapamamarhay ang sa indang serbisyo magkinaaraman sa lado kan infrastruktura sa ibong na lado nagpapasalamat man si Alcalde Vic Perete kanini makaulay kan DCGB News sa inidakula daw na tabang ngani na mas lalo pang mapauswag ang Daraga na sa presente ini ang sa inang padagos sa pinag-iinguwa para umabot ang aldaw na maging syudad naman ang nasambit na banwaan. Roger to that. Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Ako po si Luwens Bursi Barcera. Salamat man Luwens, sali dyan sa Albay 2nd District Engineering Office. Pag-relocate kan man iba-ibang opisina di gobyerno. Diretso, duman kita sa Premier Distrito man Kanalbay bago kita mag-station break, news break, asin mga hanap buhay sa Premier o Kabtang, aramon tamunan mga dispatchos pa. Pading Jomar, good morning, go ahead man. Salamat Pading Pio, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, kulang budaya na ang posibleng mangyari duman sa ginatos na mga residentes o mga persona na nagkaklamar asinda nagpakapakal nin rights sa laok kan propriedad kan gobyerno kan malilipot
digdi sa may partikan Sitio Bulawan na enot ng pinag-award kan DNR sa Banwaan kan malilipot. Ini pa di Pio ang nagluluwas matapos na kumpirmaron sa DCGP News ni Assessor Nati Krishnan kan malilipot na igwa na sindakan pinalalistahan kay ito pa kan mga dapat na ikonsiderar o pag-adalan ang sitwasyon. Apuera yang pade kan ining sobra sa 300 na duminagdag matapos na maaraman na an dagang ining mahiwason 72 hektaryas ini iyuan award na kan DNR sa lokal na gobyerno kan malilipot. Susog kay Krishnan apuera duman sa mga nagpaka-erok na sa poko mas o menos 40 hektaryang daga na enot naman na klinamarkan sa pribadong persona asin pig para pabakal so mga rights nadagdagan pa ininin sobra sa 300 pa kan maaraman na sa lokal na gobyerno na ang daga digdi sa lot 9507 tabi pa ring Pio na nasa may partida kan barangay Binitaya na kasukpun pa o parte pa kang 72 hektaryas na kaiwasan kan daga na ali sa DNR ngunyan sa gobyerno na kan malilipot nadagdagan ininin sobra 300 na mga parcel nin daga na pigkaklamar na kan mga persona na napakal ninda ang rights na duman nangyari ang barakalan matapos na ining may award sa lokal na gobyerno kan malilipot. Ara mo kumpadring Jomar, may nahili ako kanin. May katuyuhan iyan. Tagari, ani ba kan, hindi ako sana, tibad ko mapa-reimburse. Ano? Baka iyo, bata Pio, kadaklan, bako bang taga malilipot, taga tabako, baka kaya sinibang lugar na, an may mga kapot kan aligadong rights. Ay, kung ano nila yan, i-investigar ni Marita, this is something else na, pag-arog ka yan. Igwayanin scheme ha kumbaga hararum imbestigaran paninda natataarog ka yan. Pero kaya pa din hindi naman sa lot 9507 na sa inda diminisita na nga ini kan aseso kasing kan lokal na gobyerno kan malilipot na dai na madagdagan biglang may nagburtuan na may rights na naman sinda na hali nga ni sa day nga ni David Bida persona kung si Hisay arbo gari kwan na yan bako na makatubod yan nagsasabing ana binakal ninda ang rights gari bako na yan kapanipaniwala pa ding Jomar mabakal ka day mo midbid so gari nag-utik na yan. Pagkahanap kang tao itong pangaran kung sisi ang tawong ito may pangaran na pigtao iyo ako man taga malilipot non-existent Nyan, oho. So, nagluluwas sa susugdidi kay Krishnan, ang pwede sa nang nindang isumitir sa lokal na gobyerno na papag-adalan kung ano ang gigibon sa mga ini. Ito sa nang mga kaenot-inote na nagpaka-okupar na kandaga na istaran talaga pa di Pio. Bako lang na so ngayon may puro papeles. Kundi so talagang igi-restarana kan panahon na daay pa ini na award sa lokal na gobyerno kan malilipot. Iyo ta at least igwa lamang ning date na kumbaga katotohanan so transaksyon na nangyari kung nag-star sinda duman. Roger on that. Pero ining nagkurbo na ini na daay nga ni aram kung imposible man na nagbayad ka daay mo midbibidunsukan mo gari nag-urotik na ang mga an. Igwa ning katuyuhan. Oho. Iyo pa din. Sabi nga ni Ma'am Chris na kan mag-inspeksyon sinda pinorong-borong takan sa nangay kurdal-kulal tapos nagkaklamar na haluyo na ngay kami digdi nag-restar. Pero dahil bang kinag-star iyo dahil bang ki-edipisyo iyan ang nangyari kaya sinabi niya na isusumitir lang ninda sa Sanggunian Bayan itong gabos na report na naguno kan Assessor's Office nasa lokal na gobyerno kan malilipot ang desisyon kung ano ini pero ang sindang isusumitir na lista iyo itong sa mga kaenot-inoti pa sana. Ining sa mga ugbon dahil na ini kumbaga maluwas bulang budaya na ang mga ini. Yan, bulan-bulan ang kumbaga. Ano, sige. So saling puso na lang sinda. Yan. Kumbaga dahil na yung nagluluwas na dahil lang ta dahil na ini isusumitir
Dahil man sindanap ko kan mga pangaran kay ning mga bagong ini dahil Yo. man dahil sindang planong isumiter ini sa lokal kang gobyerno para mapagadalan pa. Roger. Sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa mga follow-up sa kontrobersiyang yan dyan sa Malilipot. Mabakal kaning right sa daga yun, babayadan mo dahil mumibid sa transaction mo. Tell that to the Marines. Hanap buhay, Bareta Station Break. Mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Nakul nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1681, series of 2021. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buhay. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, laging handa, Quezon City. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng right med. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra variants. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Dadakol na natabangan niya, mahigos sa pagserbis si Bobby. Ang servidor na tunay, asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Bobby! Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Bobby! Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nadugangan pa ang bilang kan mga personang naafektaran kan padagos na pag-alburuto kan Bulkan Taala. Sinabi kan National Disaster Risk Reduction and Management Council na suminakat na sa 1,060 pamilya o 3,850 katawo ang apektado kan aktibidad kan Bulkan Taala. Ang mga inihali sa 14 barangay sa probinsya kan Batangas. Igwa naman in 16 na evacuation centers kung saan 3,460 ang mga displaced person sa Laugan Evacuation Center, mantang 201 man ang displaced person na nasa luwas kan evacuation centers. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, as inaabot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot ka yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go! Angat Pinoy, ang satuyang katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusog asin boses kakababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, analalikan mga senior citizen. DWD, OFW, kasurug asin matabang. Number 71, tignan na kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy. Angat Pinoy Party List, number 71 sa balota. Angat Pinoy. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Food Panda, nandito na. It's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legazpi! Food Panda is here! Enjoy the best deals! Download the app and order now! Si Vice Duplex Tagman sa Albay #1. Ta mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Tagman, abogado ka. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madali mong ranihan. Vice Gov Edsel Grex Lagman. Sa puso mi siya #1. Basta lagman tulos pinatabang. Si Vice Gov Grex Lagman. Tatak lagman, tatak lagman, tatak lagman. Si Vice Gov Grex Lagman. Sa Mayo 9, sa tuyang iboto, Vice Governor Grex Lagman, numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod
sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Maray na aga palan dyan kay Abogado Bores. Buda kay Abogado Bungalon. Yan. Ang duwang nominees, I should say, sa Ako Bicol party list number 18 po sinda sa balota. I happened to talk with these guys. Tabi, nagkaure-restoryahan kami. Nakalis na mga aldaw. And sa indang pahayag is the assurance yun. Nasa transition baga kaya ko niya ng Ako Bicol, di ba John? Nasa transition Si Congressman Pido is now running and nasa momentum mo niyan sa iyang laban sa pagka-alkalde po. Laban politikal sa pagka-alkalde kan Legazpi. So, ang Ako Bicol ko niyan, yaon sa transition period na kung saan igwani nagralaog na bagong ngaran apelyido pero sinda po haloy nang nasa sirkulo kan Ako Bicol. And siyempre si incumbent Congressman Zaldico, yaon na po yan dyan. Talagang mainstay andyan, dahil mambaga nagkandidato sa ibang ilihidong pwesto, kunya na nag-adang-adang na Mayo 9. So, bakante ang dua na pwesto, kaya iyan po, ipignonominar ining si Abogado Bores, uda si Abogado Jill Bungalon. Ini po na dua, haloy na pong nasa laog iyan kan Ako Bicol. Si Abogado Bores is the Chief of Staff ni Zaldico, Congressman Zaldico, and dati iyan na nagkaput man kan Integrated Bar of the Philippines, digdi po sa Satuya, palibot, And si Abogado Jill Bungalon, yaon man po yan dyan. Dati na nasa inner circle yan, kan Ako Bicol. In fact, kan buhay pa kaituman si Congressman Rodel Batucabe, sinda nagtatarabang-tabang na mag-incraft nin man iba-ibang leyes na ipigpapasar po sa Kongreso, lower house, and so mga petition baga sa Korte Suprema ka ito, including ining so paghagad niya to na ang mga provincial bases baga iluwas na sa Cubao, sa Quezon City, na nagtriumfo baga ngani kita. Yan. Sara Abogado Jill Bungalon, saruyan sa nagpipaparkan gabos na dokumentos, papeles, argumentos legales. Siyempre sa panginot ni ito dati itong Congressman Rodel Batucabe. Now, with this, baga na diit-diit ng sasalida ang complexion kan Ako Bicol. So dating nagkarapot dyan na sa tuya bagang nakasarabay-sabay, they are now vying for other political positions. Pinag-assure po nara Congressman o kaya nara Abogado Bungalon, buda Abogado Bores na iyaon po ang pagdidiretso kan serbisyos legislative aspect, as in itong supagtaonin serbisyo sa komunidad. Kadua sa ang mayor na trabaho bagakan sa rong legislador is maggibo nin lay. Yan. Ididiretso po yan. Ta ining mga tawong ini, Sir Abogado Bungalon, buda Sir Abogado Bores, yao na, sabi ko na nga kaya pig-emphasize ko ba kasubago na, yao na sinda sa sirkulo, isinaninda ang trabaho, manunungod po sa lehislasyon kung anoan dapat na ipasar na lay sa Kongreso na masimbag duman sa pangangaipukan man iba-ibang sektor. Na pag ang lay na iyan na ipasar, magiging parte na iyan kan sa tuyang dalagan kan gobyerno. Institutionalized na iyan, tanganing so pangangaipukan man iba-ibang sektor tabe,
Maski anong taon, maski si say pang presidente, basta anlay na naipasar sa Kongreso, nara Congressman Taldico, nara ining nara abogado Gilbo ngalong, buda abogado Bores, pirmi po yan na nasa sistema na kan gobyerno, kumbaga institutionalized. Yaon na po sa sistema. Maski sisay po ang magkapot na administrasyon sa Pilipinas. Yan po ang mayor na trabaho kan mga legisladores. In which case kan ako Bicol, ining mga kongresistas niya to. And ikadua, outside of it, tabi, igwa po nin ipinagpundar na serbisyos an ako Bicol na minasimbag outright sa pangangaipo kan iba-ibang sektores kan sosyudad. Sa agrikultura, so pagdistribu baganin mga farm implements. Dahil nakaipuhan kaning legislasyon, ang kaipuhan sa nakayan is the proper connect and use of influence as in authority kan opisina kan ako Bicol bilang mga party list representatives tanganing makakonektar sa man iba-ibang ahensya di gobyerno na marilisan kan pangangaipo na itatao duman sa man iba-ibang sektor, in which case halimbawa sa agrikultura, farm implements. Abono, narumduman ko igwasin ng mga pigtataong abono. Pati yan nga ning so mga pigpapatalubo bagang mga manok. Yan. Yan outside iyan sa indang trabaho bilang legislative lawmakers. Idadagos poan. So salado naman kan edukasyon. So paghanap kan channel kung paano makakakuanin pundo, halimbawa sa DSWD, DOH, DepEd, or kung ano, nanganing matabangan in the immediate so pagangaipo po kan nagahagad nin tabang sa sektor na iyan. Edukasyon, salud, man iba-iba po. Diretso po yan tabi. Nothing should be worried about. Ako nagbabago po ang mga pangaran na sinpandok na minaralaog po diyan sa ako Bicol. Diretso po yan. And in fact, ilalangkaw pa nga ni ang level kan servisyos na itataon ninda in terms of legislation and in terms of itong so community service. Kaya, day po nin problema. Maski sisay po ang yaon dyan na manominar sa ako Bicol, naka-institusyon naman tabi, legislative-wise ang makinarya, as in itong so pagtao nin services sa man iba-ibang sektores, yaon na po yan dyan, ipapadagos na sana. Kaya, po ang problema, diretso po yan tabi, yaon dyan sa ako Bicol. Sara Attorney Hilbo Ngalon, buda sara Attorney Boras. Igwan na si Bores, igwan na nga nin mga ipiglalatag na plano para sa pagtaonin nagkakanigong pagsisimbag duman baga sa pangangaipo kan man iba-ibang sektores, arog halimbawa itong susalado kan ayan na transportasyon, igwasinda dyan yung plano na buda itong susa ladukan edukasyon. Dakul po, among others, i-layout ko tabi yan sa Indo, one of these days, sa mga programa pag iriba-iba pa niya to tabi. And by the way, tabangan taan gobyerno na masunod ang proseso, lalo na ang COMELEC, pag-abot po sa party list, ang iboboto talang po, mapili lang kita, saro, bako pong duwa, bakong tulo, bakong apat, dahil ikaw mo magtubod tabi na ang iboboto sa party list, dakol, dahil po, saro sana ang sa indong bubutuhan, isi-shade, and in which case, sa party list, yan na ako Bicol, numero 18. 18, tabi numero 18. Sa atubangan kan balota, yaon dyan. So, presidente, vice-presidente, senadores, yaon dyan. Tapos, duman, i-flip tabi nindo, hanapon nindo so party list, hanapon nindo, yaon dyan, number 18. Ako Bicol po yan, So, yan. Ano tabi, Pading Jom, pwede na. Yan, sige. Pwede na ngayaan sa imong platika. Magpaaram ka na ngaya dyan.
tanganing maakomodar ta na so dapat na maakomodar pa. Kuwentas klaras kita sa pangarang kambilog na fuerza. Salamat kan sa ido paginanyog. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Team the F kita, Team the F kita, Team the